Nyob zoo na, nyob zoo rau cov phooj ywg nej sawv daws thiab. No ces kuv tus txiv tsev thiab kuv niam peb kuj ho tuaj rau ntawm zos Huab Xeem Kham ntawm no thiab yom. Tuaj me ntsis hauj lwm ntawm no ces peb tsam no tav su thiab ho mus tsis tau qhov hauj lwm thiab ces los rau ntawm Mim thiab vauv nkawd no, Mim tseem ua fawm rau peb noj thiab. No fawm, Mim ua fawm thiab muag khoom hnub no thiab ces los Mim tseem ua ib leeg ib tais fawm rau peb noj qab kawg. Ces yog tais ntawm no na, ntxim qab tshaj plaws li. Hnub no tuaj noj fawm noj qhov piaj puag tim zos toj siab no lauj. Nrog peb noj ua ke na kuv tais. Tais yog tais ntawm no thiab kuv kuj ho yuav mus noj thiab na, nej sawv daws nrog peb noj ua ke thiab. Ua tsaug rau Mim thiab, Mim tseem ua fawm ua qhov piaj rau peb noj thiab. Tuaj saj fawm saj qhov piaj nyob puag tim zos Huab Xeem Kham tim no. Noj qhov piaj noj fawm ua ke na, qab tshaj li. Ntawd ces txhob hu kiag mas na. Pab tug nkaus tuaj noj fawm, noj qhov piaj tim no ntev kuj tsis tau noj thiab. Qab noj no mas qab kawg. Koj tus me ntxhais tsis nyob los? Neb ua qos los yog nws mus ua zog los yog cas? Tsis mas nws mus ua zog los? Mus khawb neb, nws ua qos thiab los? Peb cov mas tsis quav ntsej peb lauj. Peb cov mas tso lus mas teg qab teb qaum teb teg qhov twg los nws tsis quav ntsej li. Nws yeej pab peb cov txiv npau taws kawg thiab yog. Nws pab lawv npau taws kawg tab sis mas cas lawv yeej tsis npau taws. Qhib cas. Ces koj kuj yuav me kom tag qhov no ces koj mam yuav 2000 koj tshuaj koj moj ces ob hnab me. Los txog tom puj laug Xeem Pov nkawd tom no hab. Nqa ob lub txiv no mus rau los. Tuaj txog puj laug lawm lauj, ntev no tsis tau tuaj saib nkawd li thiab, wb tuaj me ntsis hauj lwm tom roob tom ua Huaib Xeem Kham tom ces kuj ho dhau los tom no los saib puj laug nkawd tom no thiab. Nej mus dab tsi los cas nej hnav zoo li ko? Nej mus dab tsi los nej ho hnav zoo li ko? Tsis yog mus teb los? Xav tias koj mus teb los no los? Pais tod. Laug muab ob lub txiv qaus no tuaj rau puj laug ne. No. Yuav peb lub txiv qaus tuaj rau neb saj. Ntxawm Paj Lis, Ntxawm Paj Lis hu tsis tau koj los yog cas no kuv tias ntuj kuv luag xov tooj tias nyob ntawm kuv hlo li. Es koj xov tooj nyob qhov twg ho tsis nyob koj li? Koj pheej muab lawm li, txawm yog leej twg hu muab rau kuv, kuv xaab tau fais hab kuv ntsug nyiaj rau hauv lawm ces kuv txawm muab saib rau pob txaj muab rau kuv saib seb yog leej twg hu tuaj rau kuv, hu ntau ua luaj li tuaj no ces tib ua li ces pom hlo lawm. Lub qub ne, ob lub pov rig tag hu mas, muaj ib lub ces yog lub kuv yuav ces nws muaj li cas ces kuv nug ces nws tsis qhia kuv li ces nws ho muaj ib lub tuaj ces nws tias ne, koj nyob ib xeem nyiaj ntxim ua liaj ua yuav lub hov ces ho yuav tau ib lub ntev tus Hmoob hab os ces pawv tag li ces nws ces muab ua lub lawm tsis muab lug li mog. Peb tuaj txog ces nrog peb mus tom Xaiv Nyab. Peb tuaj txog ces tuaj tos laug neb mus tom Xaiv Nyab na has nrog peb nyob. Mus tiag tiag li ho. Tau ntau los txog kuv txhawj txhawj kuv hu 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 tsis tau, nej li kuv npau taws dhau li mog. Nyob tod mas yog kuv saib mas yog zoo kawg txawj tam dlaab tam qhua tus nam cov neeg cov los yeej tsis tos tus nam hais tias nej nce qab tuaj no, tau paub tias tuaj qab quaj ntsuv qog qeeg xwb. Tus ntsa los ua li ib yam, tus pem los ib yam li. Tau paub tias tuaj qab ntsuv quaj ntsuv qog qeeg ces tau paub tias sav xwb. Yog cia li sawv mus noj xwb, tam dlaab tam qhua zoo kawg paub kawg li zoo kawg li lawm. Ces yuav li ntawd xwb no ces tham tham hauv tuaj puab kuv, tej niam nyab hos ces zoo zoo kawg hab mas kuv yog puab tej niam txiv tej yog puab hais lus tsis tawm thawj. Yog ua cas lub hauv paug yog ua cas no? Xyov lub hauv paug, kuv twb tsis paub li hab, kuv nyob kuv ntsa tej ntshe hais li tej ntshe phiv ntawm ntej me nyuam tuaj moog hab xwb. Ces tej hais no tej ntxhais ces tej hais twg peb tej nyuam nyab ces npau npau taws ces nyab muab tsawm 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 ces yog txawm tsawm txawm tsawm txawm tas qhia ces mas tsis ua tsis yog li hov mas tsawm no, tsis qhia li ces cia li kuv yeej tsawm ces tsis dlaab tsis tuag tsis dlaab tsis tuag kuv ces hais nyab, tej yug kawm ces yus tuaj zoo qhia tag yog tsis ua li yus hais yus mam li tsawm os xwb. Yus cia li nyob nyob xav yus tsawm ces tsawm no xwb mas yus tsawm. Muab suav qhev rau tag kev pob, kuv ces pheej hais koj tas ob tug pab tug kuv tas muab suav qhev os, Hmoob kuj cog cog qaum rau ntuj, Hmoob khawb khawb tsis taag li, Hmoob tas leej twg xav khawb ces nws kuj khawb, nws ua li ces tus tej qeb ntsug lus txav ntsug lus ntaus tej, Hnub no mus xwm puab li qom khawb ib hnub seb zoo li cas. Leej hnub los yog khawb ib hnub hov ces tsis nco rau li cas los muab plaub xees no xwb a. Ib tooj kab, ib tooj plaub xees kab. Ho yog yus mus khawb ib hnub hov ces puab muab plaub xees rau yus li tshuav caag ces puab yuav li, yuav tshau ntau los puab yuav, tsawg los puab yuav mos. Ib leeg xwb los yog? Txhob yog ob leeg peb leeg li kab cov paub hab a. Ab, mus ua hov ces yog yus ib leeg yus xav ua yus los yus muaj peev xwm los yuav yus ib leeg li no. Ob tug mus sim nej seb zoo cas ces ib hmos no. Yog muab nrau no ces muab nrau mas cog no, yog nrau ces cog li yus cog tiam phom noj ti no ces khawb nyuab hab no. Yog muab nrau mas cog li cas, muab pob tw cog plaws kiag ces tsis nrau lawm. Ces saib yog tias yog tsis nrau khawb ces khawb li yus khawb yus tej nas pov ces tau Tau kawg. Koj tsis paub koj xov tooj zoo koj tsis paub, tsis paub hais li cas na. Ob as thiv tawm ces lug. Ob as thiv, 20 tawm hnub, 20, Tshuav ob as thiv tawm puab lug, ces tseem yog vas thib 20 tawm mas puab mam lug txog neb thiab no. Ces tshuav ib tog hli mas puab mam los txug neb. Kuv nco niag tham peb lug ces xyov yog kuv pheej tas kuv ntshai ib tug npua tuam tsev puab niag laug hov no ces, ces npua ces peb ces kuv ces tab tom tham peb ces ces puab thauj qhov loo tsheb nyo npua tuaj txug hov ces kuv ces cia thaj lug muab civ rau laiv ces, laiv tas, tej plab thaum kuv tham mas tas xyoo no tej plab tsis lug lawm, tas yog hais txug thaum lug no ces tej hais mas hais coob coob kuv xyov ua tsam tau ntaub ntawv li ces thaum txug thaum lug kiag ces ntshe tsis paub li kuv ntshe yog yuav lug tiag tiag ces yog tas tab choj txawm tab choj ob tug txawm tab los txam ces tab los txam yau ob tug xwb. Hais mas hais coob coob kuv zoo kuv ib txhia pheej ua tsis tau ntaub ntawv li ces ntshe yuav lug tsis tag li kuv hais hov lawm no ces niag tham tej lug no xwb ces kuv saib nws puab coj qhov loo coj npua rau hov ces kuv cia thaj lug yuav npua ces muab civ rau laiv ces mas tias tes dlaab tias xyov lauj, lug ces lug sij hawm ze ze xwb ces tsam puag lug txug peg nej na. Neb nyob no mas puab yeej lug saib neb ib muag puab mam rov qab li os. Ntsa tes yuav lug moog rua Lav Xaus, dlaab yau cov neej tsa nyob Lav Xaus tes ntshe puab yuav moog le kws plaub tsib nub rua Lav Xaus tes mam lug Lav Xaus lug rua pem no tes ntshe plev ub plev no tes ntshe yuav yog vas thib, tib nyuag hoom kim yuav quas zug li lawm. Nim tsis yog pheej yig zuj zus kim zuj zus li no. Kim zuj zus li lawm. Nim tub hab nim nyab tug nyob tau tseg nub ntsa mas lawm na. Ob tug tes mas tug tau ib hlis los. Ntshe tau peb plaub nub xwb kab. Nim tub hab nim nyab na. Tau ib hlis kuv xav hlo nub kws moog txug hab nub kws lug sawv kev tim ua lug tuab sib os. Ua ces has tas nub es nim tub nim vauv puab tuaj ua ces has nim vauv tas, ntuj, twb yog peb nyob tim no nim tub ob tug has lug nyob ib hlis tau nyob qhov khawv no los peb cia li muab nim ua ua li hov muab nim tso tseg zoo ntsaag li lawm, nim nyob nim ntsaag li lawm peb yug taag li, xav tsis taag pab nim vauv es nej ces lug tag li, nim tog tsis tau moog tsev ces nws moog ces nws tu tu siab ces moog los puab twb tog tsis tau yug moog tsev ces puab nyiag pais nyiag no ces tam ob tug tu tu siab ob tug has li nuav ne. Tsav li kom hab tag no los peb cia li lug tag li lawm hab li no es. Kuv has ob tug, nws tub txij deb ob tug, ob tug nyob tsis qaab hab ob tug muab qhov rooj kaw cia lawm, kuv xav tias yog tub tsis txhob ua yuav npaj hais tub txhob txawv kiv hu tus ntawd nws tub ob tug los ob tug txhob kaw qhov rooj cia hab ob tug txhob nyuaj siab tias yuav nyob nws ob nyuag niam txwm hov lawm tsev saib nws moo nti nkoj lawm mam lug no kuv sis mas ua li hov ces peb cia li lug taag li lawm ces hmo ces me nyuam tso cia ntag ces me tub puab los puab muab hauj lwm ces puab pheej moog rua ub rua nuav lawm hab ces zoo nkaus tub tsi ntsuav ob tug me nyuam nyob xav tsis taag li os. Peb tsi taag li. Tus nab tom peb tej kuj lawv kuj teb ciaj tauj ciaj nqeeb taag li, kuv tej me tub ib nyuag dav zov cov txom nyem li no, ces hais nyiaj no mov tsis tau noj li no. Peb no mas txhob muag, yog tas tsaj tej no ces yog lub sij hawm kws tau nqe ces kav tsij muag li no, ho yog tas teb no mas tsis tshua kuv zoo. Hmoob twb tuaj hais ob peb zeg vam thiab vam thiab vam thiab yuav no los nws tsis kam ho. Vauv Nkauj ob tug los ho ces yuav qhov zoo tus ntxhais tus vauv ua kom ces muab muag rau ob tug no tab mas nws tsis kam hlo, niam teb hov ntau thiab ces nws tsis kam ces niam thiaj nyiaj has tsis tshua txaus thiab ces niam pheej thov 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 txhia leej txhia tug tab sis nyaj ua saib leej nuav tsam tau ces nyaj nws ua siab. Thaum kuv mob mob kuv cov nyuag pheej khu khu kuv, kuv tias txhob khu khu kuv, kuv laus lawm ces txhob khu khu kuv, yog kuv tsis tuag ces nej txawm khu los yeej tsis tuag, tsis khu los tsis tuag li. Ces nej tej nyiaj cia nej yuav tau tshib ib leeg ua tau ib lub nyuag tsev lug nkaum tshav nkaum nag, nej ib leeg yuav tau ib lub nyuag tshib lug caij ces kuv lub qhov muag qe lawm los kuv zoo siab moo lawm os. Yog nej tseem pheej txom txom nyem, lub tshib los tsis muaj ntsug los caij ho, tsev los tsis muaj ntsug los nyob ces kuv tsis xav qe qhov muag li. Ua teb los ua ntau ntau xwb ces tau tsheb ces ua kom txaus noj txaus haus es tsis xav ua teb los lam ua lub niag tas lab dog. Pais nrhiav tsis tau thiab, txog tom tsev tsaus ntuj thiab. Saib koj yuav tus li txij tsawg lab nqis los xwb mas ces wb hom li paub nrhiav. Yog tus tab tom zoo tuaj noj mas yeej 3 lab nqis los ntag hos. Thaum ntawd mas, thaum ntawd ces pheej yig mas thaum ntawd ces koj, yog koj muaj chaw nrhiav tim no los koj tsij nrhiav koj, koj txhob tos wb thiab os. 6 lab nkaus. 6 lab, 6 lab 5 no thiab kuv muab tuaj hu sau nws plig thiab, kuv saib mas luaj kuv lub tog no xwb. Ua ces lub sij hawm no ces yog ib qe kawg nkaus yog ib yuav la dab ntawm 3 lab hab khw li uas yog coj lug ua plig coj lug tua noj li ntawd ces yeej qe kawg nkaus li yog 3 lab nce heev. Tuaj no ces twb pom nej tag nrho ces zoo siab kawg li os. Tsis tuaj ces tuaj saib tag nrho nej li nej twb tuaj txog no ne. Nws xwb peb twb tsis cem. Tseem yog peb tuaj tod tuaj ces tuaj nkag ntawm no ces nej ho tuaj tod tuaj nkag no peb sib ntsib no ces li ntawd kiag. Lub caij moog ces mam moog li xwb. Peb tuaj noj tod lawm, peb tuaj txog. Tsis ua cas li puab laug ntawd mas ob peb hnub ces laug pom tuaj cas. Muaj nyiaj los tsis tau khoom noj li as nyob tim nej no na. Es tseem yog ntag lauj. Muaj nyiaj ces tau qe thiab tau mij noj xwb, yus xav yuav ib qho nqaij xav yuav ib qho zaub noj los yeej tsis tau noj ces. Tsis lawv muaj ib lus xya yim caum li a. Peb yog cov niag hu tsis tau rau koj kiag li ntag los. Es tseem yog. Nej nrhiav, nej saib puas muaj cov kws phim kuv yuav hab ces hais qe tuaj ces saib puas noog qe li cas ces nej hu tuaj rau kuv, kuv nrhiav tau tom no ces kuv nej tuaj tod. Ua ntawd mas. No peb rov qab na. Peb twb xav tias peb mus yuav ces laib tsheb ces nyaj peb yooj yim zog, mej hu qhov twg ces nyaj peb nrov twg no los ces yuav tsis laib. Kav tsij mas nrhiav tsij yuav tsuag tsuag hu ua tsi los nej os. Tsis kom nab nkawd tsij rau rau siab nrhiav kom tau. Nrhiav kom tau, hu peb hu kiag mas nej tuaj kiag mas peb ho sib ntsib tas li. Peb ua li. Ces kuv tus txiv tsev peb kuj tig rov qab los mus tsev thiab na. Es kuj mam nyob zoo rau nej sawv daws, coj nej tuaj nrog zej saib puab laug Xeev Pov nkawd li no xwb thiab yom, rau qhov kuv tus txiv tsev wb kuj ho tuaj me ntsis hauj lwm tim no thiab ces ho tuaj ncaj nkawd thiab na. Es kuj ho thov zam txim nej sawv daws thiab, wb ho tuaj wb niag hauj lwm ntawm wb tus kheej me ntsis thiab ces wb kuj ho tsis tau thaij thaij tso rau nej sawv daws tau saib thiab yom. Es lwm hnub ho zoo li cas no los wb kuj ho mam li los qhia rau nej sawv daws thiab. No mam li nyob zoo rau nej sawv daws.